Lakha 17 Socheng Dhenta MAC constituency kaparlo Cheklangso Kaipani arat aphan local MAC Kache Rongpipi pen tovar kaselam pipon abirta nangle. Cheklangso Kaipani ahavar arat aphan local MAC Kache Rongpipi ahin pen non barla vecheng ahut jasemet Kaipani atovar langbung langpret pen kapajokji aphan sand gravel atovar kaselokpi apot rat atum pen kachoro kapajir. Local MAC Kache Rongpipi pen kerap kapajir asonsi local MLA Dorsing Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang atum pen sitame mesen kacheleng atovar prapjin pen nangselam pitha pusi jasemet Cheklangso Kaipani arat atum pen kachiningri pado. Ang kadokave korte lapen nelitum kardom pajirlo. Nelitum laso atovar non klembom abangke lake Socheng Dhenta MAC constituency lo, lake Balijuri to Rongmongve. Laso kedam atovar lo lasi. Mane bihekoi ke nelitum mena puta pun-elo labangke, nelitum Pannihat, ek hopta aphrang MAC baideo, ladak nelitum kachinghon a-MAC baideo Kache Rongpipi labangso alangliphan kachiningri dun ajoksi nelitum aphan asapso nangkerap nangpi pen ajoksi pini ako puthot, nini ne nithom ne laso sand gravel paphur pen pini ako puthot nelitum labangso asai abang pini tractor chevan pensi labangso asai keklem pangcheng ponlo. Lasi labangke nelitum mena jongjong pu ta kalilang, lasi MAC baideo pen ahin pensi alangli si klem oi pu ajasi nelitum aphan nangpinthat pen amatsi nelitum ako puthot si klem ponlo. Labangso atovar ke mo pen nelitum vangbomlo, pini ante kaheno gari anta damthelo lapen nelitum bike lang pini nangpinthat. Tangte labangso atovar non prapjin pen bonai-etji pu lason MAC ke chalo kon do ma. Lapuson abangke la jitu neke kaheno an dak abangke bonai-po pusi alangli pulo, anpar abangke MLA sir aphan tame nelitum phone pen chingkilo sitame alangli pulo bonaibom oi pusi nelitum aphan nangthanlo he. Lasi prapjin pen pini nelitum labangso keklem pen MAC alangli kachechak, MAC baideo Kache Rongpipi alangli kachechak pen pensi ilitum pini pangcheng ponlo lapen ke MLA aphan tame alangliphan pulo, alangli tame klem oi pusi nangpu tame alangliphan tame pini arni laso news pen ba labangso news pensi nelitum alangliphan pachini le, nelitum pini pen abangke keklem ponlo. Lasi alangliphan tame nelitum chiningri abangke prapjin pen nangli ahin pen tame kom se kom lakh 5 bak akerap kachohangji aphansi nelitum pini arni labangso Cheklangso mate Balijuri to Rongmongve kedam atovar penan kasiksak kedolo, nelitum kedam kevang tame prai kasiksak do, barikha lo pulote mane osomar school kedun pen chenglok, school pen chenglok, anpar tame opor puji ho keso kachelang kepon pen chenglok, sa kachojor pen chenglok, prai katora nelitum thek mane katora dokok titi. Lasi aningkanvang si alangliphan pen chiningri pen asapsap ke nangpi puvoiphit tame tovar bisi kaheno pen ajoksi nelitum mane papleng un-edetlo. Lasi pining puthot alangliphan chiningri pensi ako pini labangso sand gravel kethok alangli ako pangcheng ponthulo.